Bismillahirrahmanirrahim. Lesson 16, Reader for Grade 5. Te añára grammar yián age tin class ot mare foijjí. Te forileyó ere sobok mare lesson ot mare yián lagera. Te añára yián ore ekka gori fatol mikká saiyum diriya. Tóile comparison of adjective. Adjective ore comparison, mane comparison of adjective mane adjective ottún comparison banaiyum diri añára. Tóile uggwá óile cúruttu añára ki dekír? Positive dekíra. E positive dekír diya, positive mane ziba adjective asé ibá eriya, ya small, ya positive. Comparative, compare mane, compare mane óile muwazana gorón, mane borabor gorón. Duwa manúic tíyaye hono lamba, hono baitta soón, inore compare buli hoó. Ibá comparative. Ar uggwá asé ki superlative. Tóile adjective ore ki gore? Small, smaller, smallest. Te añára ibáre positive koiyum, ibáre comparative koiyum, ibáre superlative koiyum. Tóile añára positive de foijjí age, giya adjective zin asé iniriya. Comparative o tin class ot fori felaiyí. Ehón aiyér de superlative ziba asé ibá. Te beggún adjective ottu bana duwa. Ibáre añára degree 1 hoi, degree 2, degree 3 en hoi. To ziba naki adjective asé ya, smaller, ziba añára positive buli hoi, grammar ot ibáre ahér ttu añára ER dile ya, smaller hoi bone ya. EST dile mottor smallest hoi boner. Tóile añára adjective ibáre dui dhoilla gori fori farira. Smaller, smallest. ER zodi dóile ibáre comparative koiyum. EST dile mottor ibáre superlative en koiyum. Tar ahér ttu slow, slower, slowest. Aste sole dinere tadiri. Te small mane gura, smaller mane beci gura, smallest mane beca beci gura. Cóñro. Tóile edinor forok ki en hoile, smaller hoóde ibá ar zon hísabe cóñro diya. Uggwá manúic asé tin aitta, ar uggwá manúic dui aitta. Tóile tin aitta, dui aitta ziba asé ibá, tin aitta asé de ibáttu cóñro en hoór diri. Ar zone tuáre cóñro duwa. Ezzone gula duwa háiye, ar zone uggwá háiye. Te uggwá háiye de híte beci hom hoiya, duwa háiye de toro. Hono duwa háiye, hono bec háiye de no ya. Ar zon hísabe cóñro duwa. Ar zon hísabe cóñro, ar zon hísabe dhoóñr, héinla nisbot dile, ibá mare smaller, comparative ore estemal goré duwa. Te superlative ziba añára EST diyóre banaiyi, ahérottún smallest hoiyóre, ibá óile tar uttó ar nái re. Beca beci gura. Héinla beci cóñro, ibá hono mukabala no, ibáre sirif mubalaga buli hoó ar ibáre. Slow, slower, slowest. Aste, beci aste, beca beci aste. Fast, faster, fastest. Joldi, beci joldi, beca beci joldi. Toratori en hoó diri. Te añára arekkán kaida saiya, ene foila hoi felaiyí. A, E, I, O, U in vowel letter no ya. E ahér huruf ora agottún zodi vowel letter uggwá tákile, e ahér huruf fariya, comparative ar de superlative banaibar cót double lega huruf en diya, double. Tóile big, bigger, biggest. Illa fat, ahér huruf agottú ki asé? A asé no? T duwa lega huruf. Fatter, fattest. Thin, en agottú ki asé? I asé. Thinner, thinnest. Tará en hoba lekki, duwa lekki. Duwa lekki bole duwa foriyum de no ya. Illa adjective ahérottú ki tákile, Y tákile ya, e Y re ki gori fela fore? I bana fore ya. I banai baade ER diyum diya. Ere nile Y re I banai ore EST diyum de. Ugly, feather hoó diri, uglier, ugliest. Greedy, greedier, greediest. Lalsir hoó duwa. Easy, easier, easiest. Asanor hoó diri. Tará héinla banaiyi. Zodi lofzor mare zodi lofzo beci dhoóñr, adjective zodi beci awaz beci dóile, Awaz duwáttu beci dóile, héttu añára banai no faijjum. V, B, U, T, ful, hobo óiye, V, U, T, ful, sairgúa óiye. Awaz zodi beci dóile, tuáñra beautiful ar hore banai no fare. Tuáñra ki gora fore? More, comparative more, more diyum. More beautiful, most beautiful. Superlative more ki diyum? Most diyum. Kiyólla ere awaz ín beci de hétolla. Mane lofzó lamba, horof beci. Hétolla hín akérottún ER diyóre no banaibó. Beautiful, beautifuler, beautifulest hoiyóre no banaibó. Tóile hínor zaga more comparative more more dibo cúruttún, superlative mana buzáibolla buli most dibo. Tóile ín hono comparative, superlative boinne de no óiye, híne manare buzar de asolot. More ziba asé íba iya comparative, most ziba asé íba superlative diya. Tóile beautiful, cúndor, more beautiful, beci cúndor, most beautiful, beca beci cúndor. Dangerous, dangerous mane hótara. Ere lofzó beci lamba no ne, dangerous ar hore no banaibó. More diya foribo no. More dangerous, beci hótara, most dangerous, beca beci hótara. Careful, more careful, most careful. Mane úciyar ere, beci úciyar. Toi inore añára de hodún ER loi banai, ar zin horof beci, ebar lamba awaz beci, duwa awaztor beci, inore añára ki diyi, more adde cúruttún most diyóre manare adai goijjí. Ar hodún asé de banaiya, company banai diye, English ole banai diye, good. Good ottu zodi comparative banaibólle gooder, goodest hoi no bonibo. Inore irregular buli hoó inore. Tóile good, íba laibo de better, best, bála, beci bála, beca beci bála. Bad, hóraf, worse, beci hóraf, worst, beca beci hóraf. Tóile good, better, best, bad, worse, worst. Héndilla many asé diya, ziba goni fare de ere duwa, beci, more, beci. Mane azzone to, azzonottóre beci en hobo de ere. Most, beci beci eriya. Tóile goni no fare de bóle ki aiyé? Much. Ibáro more, most. Diniwalla dilla ira. Many, much. Diniwar comparative more, more. Superlative, most, most. Tere areggwá asé diya, little mane homa, less beci hom, least beca beci hom eri. Toi little ibár comparative aiyé de less, superlative aiyé de least, little, less, least. Tóile iín aró asé, to hom gorí di diriya. Toi añára iínor estemaloré saiyum. Toi añára zibá niki ibá hoijjé comparative, híba ammár híbar baade ki tákibo? Than tákibo. Than or mane óilde tuáñru. Toi sai, ere than di diya, ibá har baade aibó de taller, zibá comparative hoijjé, ahérotte ER diya foré de, éilla more diba nai, better, worse, more, more asé, éilla estemal goille zaga yíanot fisóttu ki aibó? Than aibó. Ahmad is taller than Ali. Ahmad beci lamba Ali tuáñru. Toi than or mane ki óiye? Tuáñru. Iín ki goródde, borabor goródde. Comparative mane borabor gorón. Ahmad loi Ali loi hon lamba sai, fuan goijjé. Saidde Ahmad beci lamba Ali tuáñru. Hone tohón doca diyé de no óiya. Ikká lamba diri. Éilla diri wa. Tóile zibá añára superlative hoijjé, ibár estemal hon loi añí buzím sai mela. Híbar estemal ammare cúruttu ki diya foribó? De hoó diba táa foribó, tuáñra da foró ya de foró, de hoó diba táa foribó. Ahérottú in aibó, ya ahérottú ki aibó? Of aibó. Ibár estemal dóilla. Ibá saiya. Ahmad is the tallest. Tallest superlative óiye né? Toi tallest hoóidde, tallest or cúruttu ki di añára? De di, de sára no aibó tóile ibá. Tóile ahérottú ki di? In di. Ahmad is the tallest. Ahmad beci beci lamba. In the class, class or mazé. Tóile tallest zibá superlative asé yá, eibar cúruttún the diya foribó, akérottú in diya foribó, yáto ki diya foribó? Of diya foribó. Akérottú of diya foribó. Tóile lamar gó saiyá. Ahmad is the tallest of you. Yá of them, of us, of the class. Tói yián mana sai. Ahmad is the tallest. Ahmad beca beci lamba. Of you, tuáñrar bútore. Of them, hítarar bútore. Of us, añárar bútore. Tóile Ahmad is the tallest of many children. Beci fuaindor bútore dhoóñr, beci lamba. Tóile kúlasa buzí de añára zibá comparative asé, híbar estemal, íbar baade than aibó. Superlative or estemal mare, superlative or cúruttu the aibó, akérottú noóile in aibó, noóile of aibó. Dinúattú honó uggúa aibó. In sára estemal noóibo. Yián buzí faijjí? Aijja sóbok añára ki foijjum de? Superlative foijjum. Superlative or estemal saiyum de añára, híbar cúruttu the diyum, akérottú in diyum, noóile of diyum. Tóile yala añára saiyum de lesson 16, superlative forms of adjectives. Superlative or cókol surot hondilla leké de hín, ze superlative ore añára banaiyí adjective ottún. Tóile comparative, superlative, iínore bana de adjective ottú bana de eri. Tóile adjective or maana eri. Tóile number 1 number hoódde read and answer the question. Foro juab do sualore. Te hoile añára yá dekídde sai kéyal goríyore. Eriya thún thún deki noya, itare thún thún hoó, itare thida hoó, itare su su hoó deri. Ere young, young mani hoicca. Iyadde ar diyum deri. Young, younger, youngest. Young, younger, youngest. Tará ene lekím de yala, Thun Thun is young. Mani lekóiya ze niki sábaiye wa, ite ekka boitta mikká sábaiye deriya. Ere añáttu ki de Thun Thun ba is uggúa asé. Thun Thun is young. Thun Thun lamba. Hoicca. Thida is younger. Thida is younger. Thida beci hoicca. Susu is the youngest. Susu beca beci hoicca. Tóile beci hoicca gidé no, beci hoicca de, beci gura ari. Te the ainne no. Ere uggúa U Sen Win, U Kin, U Tin Ong. Din lobo kane. Tóile ere U Sen Win is old. U Sen Win bura. U Kin is older. U Kin beci bura. U Tin Ong is the oldest. Te U Tin Ong hodite beca beci bura. Boc beci ói giyé deriya. Añára hínne lagu banaiyum. Ibá mare saiyum yala. Ere number 1 óibo ni baiya, ibá number 2, ibá number 3. Toi ere husar lobo de ere añárare in isab goijje de, in isab goijje de no ya, isab goijje de ere. Te ibá ki hoó ni Wisha. Mani no duwa, wish, W S I C H. Wish is the easiest. Honno beci asan, beca beci asan. Ere hisab tinno diye diya, hér bútore honno beci asan, héng duwa. Wish is the easiest. Honno beci asan. Te number 1 is the easiest. Héng goi mara. Ere Tin Tin asé, Kin Kin asé, Win Win asé ya. Itara gelas ókkol, mane uciyar, goloc ókkol loi zar deriya, tar loi ere tray hoó de aneriya. Ere fusár lodde, who is, hone, the most careful, beci uciyar. Ibá báñgi felaiyé, ibáttu uggúa ni foijjé, ibáttu uggúa no foriya. Tóile ki hoór? Tintin is the most careful, héen hoór. Tintin beci careful, beci uñciyar héen hoódde. Iyán mazé aiyé, iyán mazé asé de ki hoór né orange. Ibá banana, kela. Ibá óilde apple. Ere hodún diya 30 tiaña. Ibá 200 tiaña. Ere bout tiañ óibo né, saiyala. W dikko nuwa, which is the cheapest? Cheap mani hosta. Cheap, cheaper, cheapest. Toi ibár dam ekka hom óit fare fallaiya, kelattór orange, tará ki hoiyum? Orange is the cheapest. Orange beci beci hosta. Ere green shirt, ail bazu, yellow shirt, olidda bazu, white shirt, dola bazu. Honnúa beci moónga né ki hoó sai? Which is the cleanest? Honnúa beci saf? Dola bazu ekka saf beci no mane. White shirt is the cleanest. Dola bazu beci saf. Banai di diribo. Tará iyanore cúndor gorí foto mari loiyum né. Kitab ot saile uzu uzu faiyum añára ya. Ere ekka sawa icra besara betalai diriya. Iyanore foto mari loi felaiyum. Nadinore, incállah, hoiyum diriya. Ya ere hoódde, ya ere ki aiccé? Bicycle, car, aeroplane. Ere hoódde, which is the fastest? Fast mani beci solon. Fast, faster, fastest. Te which is the fastest? Honnán beci beci soloiya? Tóile beggúnottú yián no mane ya. The aeroplane is the fastest. Aeroplane beci fast soloiya. Te yián taiyoriya, itarar halot saiya. A girl, man, boy. Tinzon asé no? Who is the happiest? Hone beci kúci? Happy, happier, happiest. Hone beci beci kúci? Te ere galor sira dahá de nazar, to sai na, itare ezer fua no hoile fua hoiya. The boy is the happiest. Fua beci kúci. Ere hoódde read, foro, the questions, sualore, and answer them. Juab do hínore. Tará iyanore sai. Iyanor mazé ki dekídde, ibá óilde tura fori né ya, tura. 10ottú 10 faiyé ya, goma. Ibáre titsa, titsa hoi. Nam maga nam hísabe golot óibo, tuáñra sói gorí felaiyó, titsa. Ibá 10ottú 9 faiyé diya. 10ottú 8 mark faiyé diya. Nilaiye kella 10ottú 2 mark faiyé de. Susuye 10ottú 1 mark faiyé de. Tuntun ebbe 0 faiyé diya. Iye fonnama mark no fadiri, emtan diluwa mark faduwa, eilla ar iye 10ottún 10, ibá 0 ainné né, ibá 1 ainné. Toi ite beci betor no mane itattoro, itattoro. Tóile itara hoódde A's marks are good. A er mark bala. A ite no niya, A itar mark bole, ibár mark bala ya. A's apostrophe s no, A's marks are good. A er mark bala. Fusár lodde yala, whose marks are better? Whose mani har. Har mark ókkol beci bala. Better mani bala no né? To bala hoile, ei ibá bala óiye, ek na hommé de. Tóile añáttun Titsa's marks are better. Har hoór, Titsa's hoile apostrophe diya foribo s. Titsa's marks are, are baade better. Yián diyum diya. Whose marks are the best? EST, best. Har mark beci best. Tura diya no foribo, Tura's marks are the best. Yá hoóde Nila's marks are bad. Nilar mark bad, mani hóraf diriya. Nilar mark hóraf, 2 faiyé dé. Whose marks are worse, bad, worse, worst. Har mark hóraf. Hóraf hoilé ei, taibá uggwá hóraf no, ek faiyé de íba uggwá. Susu's marks are worse. Beci hóraf. Whose marks are the worst? Har mark beci hóraf. Tuntun's marks are the worst. Yián buzí faijjó no? Ya, yián ammare ki hoó sai ya? Which streets are wide? Hon rastagan farot? Edot goi no farir. Ya dóro, first hoi na, first, second loi banai de bili. First streets are wide. Which streets are narrow? Ere juab ekkán diya, hon rastan bála hoi mottó ekkán dile, first street is wide. Foila rastagan mane wide, mane farot eri. Wide, wider, widest. Farot hoó de. Which streets are narrow? Narrow mane kuta haitta, tong. Hon rastagan, hon rastagun tong, kuta haitta. Wide hoó de farot, narrow hoó de kuta haitta. To añára baiththá mazé second hoi nai ne, second street is narrow. Dui lombor rasta kuta haitta, narrow. Which is the widest of the streets? Of aiccé no? Honnán the widest, honnán beci farot of the streets, rasta ókkolor bútore. Honnán beci farot. Tóile widest or agottún the aiccé, ahérottú ki di of di no yián more. Tará to third, tin lombor rasta hoi. Third street is the widest. Tin lombor rasta beci farot. Toi er nam dóri hoó foille, old street hoi nai ne, old street is the widest of the streets. Héen hoi. Which is the narrowest of the streets? Narrowest hoile beca beci tong eri. Honnán beci tong rasta ókkolor bútore. Ya new street hoi. Ek nam mane hanakkán hobar niri. New street is the narrowest of the streets. E noiya rastagan beci tong rasta ókkolor bútore. Yián failam. Tóile yián ammare ki sai? Which aeroplanes are high? Hon aeroplane nan uore? Ói ne? Te yián beci uore no niya? Te yián re first, second, hín loi third hoile mane giya gori na? Er nam ki dahá zar ne dahá no zar? Tóile first aeroplane is high. High mane uore. High, higher, highest. Tóile which aeroplanes are low? Low mane nise. Tóile hon aeroplane nan nise? To yián nise no ne? Tóile yala second aeroplane is low. Ekkán tolla is diya foribo. Which is the highest of aeroplanes? Plane ókkolor bútore honnán beci uore? Higher, highest. Tará yián hoi no faijjum. Tóile third is the highest of the aeroplane. Añára zikká banai faijjum, yián óile fourth hoi diri. Which is the lowest of the aeroplane? Mane plane ókkolor bútore honnán beci nise? Tóile yián fourth, sair nombor. Fourth is the lowest of the aeroplane. Héen banaiyum. Ín dahá zaito nam dóri hoi faittam. Tará húlasa zainne de ki, zibá superlative asé, híbare zana foijje de. Tará yián sura loi félaiyi, yián amma iya. Yián ki goré sai? Read and answer the question. Ere fori añára. Tuntun's book is more interesting. Interesting. Interesting mani gom lage de. Kitab uggwá saile moza aiyé de. E moza aiyé de ibáre ki hoó? Interesting. Than Chocho's. Tuntunor kitab beci moza aiyé Cocor góttu aró. Tóile Chocho's hoiyóre Cocor. Tó Chocho's book iri. Tóile Tuntunor kitab beci interesting Cocor góttu aró. Tó Tuntun beci gom no ya. Chocho's book is more interesting than Jojo's. Tóile Cocor kitab beci moza aiyé Jojor kitabottu aró. In ki likí de? Comparative no? Tóile yá inde fusár lodde. Whose book is, har kitab, the most interesting, beca beci interesting, saile moza aiyé de. Tóile ita gón óibo né? Ibá ki hoiyum? Tuntun's book. Tuntun's book is the most interesting. Tuntunor book beci moza aiyé. Tóile B mar sai. Nila's lungi is not very beautiful. Nilar lungi beci cúndor no. A's lungi is more beautiful. A r lungi beci cúndor than Nila's, Nila gánottu aró. Tó Nila gánottu aró. Tóile baat hoddúr furaiyé? Nilar lungi not very beautiful, ekkán faiyí. A's lungi is more beautiful than Nila's. A r lungi beci cúndor Nila gánottu aró. Ere hoódde, lungi is more beautiful than A's. Tóile enot diri, Nila's, en Nila ekkán nam no diri, tóile A r hóbore, Nilar hóbore noóile, Nilar lungi beci cúndor A r ttu aró. En óibo diri. Nam ekkán no dibo. Tóile whose lungi is the most beautiful? Har lungi beci cúndor? Ekkán hobar lain diri. Nila's lungi, beci cúndor, ibá ya. A's lungi is the most beautiful. A r lungi beci cúndor. Híngori banaiyum diri. Ere kessú ibá sabon ne hotá bana zana foribó. Choose, basi lo, the right words, sóiyi word ore. The boys, fua. The boys' marks, fuaindor mark. Ere fuaindor mark hoiyóre apostrophe s diya. Ibá plural hísabe ar mota ar uggwá s diya no fore. Cúdu apostrophe dile zaibo. Ibá to plural no óito buli ore apostrophe dito, s ó dito. Zettómma plural becolla s uggwá aiccé, apostrophe s diya no fore, cúdu apostrophe dile zagói. The boys' marks were. Fuaindor mark accíl. Tóile the worst hoiyum, náki worst hoiyum, náki worse hoiyum? Endilla ki than aiccé. Than aile ki diya foribo? Comparative diya no foribo. Tóile comparative worse aiyé diri. The girls. Tóile the boys' marks were, fuaindor mark ókkol accíl, worse, beci hóraf, than the girls, zerfuaindor gunottu aró, mane zerfuaindor markottu aró eriya. Tóile morotfuaindor mark accíl beci hóraf, zerfuaindor gunottu aró. Chocho's marks were good, better, the best in the class. In aiccé no, ki diya foribo lager? Good no háribo, better no háribo, the best. Tó Chocho's marks were the best in the class. Chochor mark accíl beci bála class or mazé. Mimi was young, younger, the youngest girl in the class. Honnán óibo? The youngest. Mimi accíl the youngest girl, beci hoiccá zerfua, in the class. The last exercise was, last exercise mani giyói de, tomrinir exercise eriya. Accíl difficult, muckil, more difficult, beci muckil, most difficult, beci muckil, than the others, oinno giyóttu aró. Than aiccé hísabe indi ki diya foribo lager? More difficult. Tó goto, the last exercise was, goto exercise accíl, tin din accíl, More difficult, beci muckil, than the others, oinno kiyóttor, oinno thaimottor. Jojo is older, the oldest, than his brother. Ki diya foribó? Older. Jojo beci bura, hítar brother ottor. Koko is bigger, biggest, the biggest boy in the school. Ine cino the biggest háribo no, superlative. Koko is the biggest, Koko beci bodda, boy, fua, in the school, school or mazé. Yar hoódde ki read, foro. Read mani foro, to foijjum diri. Fori bole tole. The children wrote, write, wrote, written. Fuainde likké, some stories, kissú kissá. For Doten, hala likké de, Doten hala likké de. To Doten ustad, ustad hala likké de, ustad ese lega de likké de story ókkol. To Doten read. Iyóre verb to fora foribó, read, read. Doten foijjé, them hínore, honó story likké de hínore. And gave them, diyé hítarare, give, gave, verb to, gave them, diyé hítarare, back, wapes. Amatte de berai diri, foriyóre, to the children, fuaindor ikká. Te ustade ki hoór? Your stories were, tuáñra story accíl, very good, beci bála. She said, híba hoiyé, Doten hoiyé, Doten maiya hoiyé. A's story was the most interesting. A er story accíl beci moza idiyan, interesting. I gave her, añí diyí híbare, 10 marks, 10 mark. En tangói de ruwa. Shosho's was the most funny. Shoshor story accíl beci faca. Fun hoóde faca, funny mani faca riya, faca. Funny, funny mani faca. Faca gorí dibari, moza gorí dibari. I gave him, añí diyí hítare 9 marks, 9 mark. Jojo's story was, Jojor story accíl the shortest, short, shorter, shortest, beci baiththá. I gave him, añí diyí hítare 6 marks, 6 mark. Nila's was, Nilar gán accíl mani Nilar story accíl engoddúa. The longest, beci lamba. I gave her, añí diyí híbare 7 marks, ho mark di bole? 6 mark. Yalla amattú aiyóre sual goródde 1 lomborot. Whose story was the most interesting? Har story accíl beca beci interesting, moza idiyan? Tóile juab ere ki diyé? A's story was the most interesting. Whose story was the longest? Har story accíl beci lamba? Ere har gun accíl de? Nila's story was the longest. Whose marks were the worst? Har mark accíl beci hóraf? Beggúnottú hom hone faiyé? Ei bái faiyé diya. Ei, ibá honnó? Jojo ya. Jojo's marks were the worst. Whose story was the shortest? Har story beci baiththá accíl? Ibá honnó de? Jojori. Jojo's story was the most, mani the shortest, beci baiththá accíl. Whose marks were the best? Har mark beci best accíl? Ibá honnó? A er ibá. A's marks were the best. Te failam, to añára yián ekka gura guri sai bole. Yián kitta ditam atte. Yián gura guri sailam. To yiánore sailam, foto mari loilam, bade badda guri sailam. Yián mui ki hoite sar de añárare exercise goitto hoddúa. Write missing words. Nai de word leko, hañs giyé de word leko. In your exercise book, as in 1. 1 lombor dellariya. Mane banai dito hoddúa. E mare banai old, older, the oldest, cold, colder, the coldest, tall, taller, the tallest, wide, wider, the widest, brave, brave mane bahadur no ne? Brave, braver, the bravest, slow, slower, the slowest, ingu banai to diri, akhirot yar di est di no, Ere yá dui lombor ma ki hoó diya? Wai aiccé diya, ahérottú wai tákile ín ki ói zagói? Ai ói zagói no, yián daháiballa ba. Pretty, pretty óde cúndor hoó de, beautiful zendilla cúndor, pretty mani cúndor. Pretty, prettier, the prettiest. Heavy, heavy hoó de bór. Heavier, the heaviest. Dirty, hoñsara. Dirtier, the dirtiest. Greedy, lalsi. Greedier, the greediest. Busy, busy mani mocgul, hamot laiggá. I am busy, añí hamot laiggá, héen hoó de fari. Busy, busier, the busiest. Wai re ai bana de yián dahá dua. Ugly, fedara. Uglier, the ugliest. Hungry, U, H U N, hungry. Hungry mani buka, ar ibá búk laiggé, buka. I am hungry. Añí buka, héen no hoó. Hungry, hungrier, the hungriest. Agó sleepy, sleepy hoó de zurani. I am sleepy. Añí mani zurani, añár zurani aiccé, héen no hoó nuwa. Ibá zurani hoó de ere. Sleepy, sleepier, the sleepiest. Ere ki dahá de, awaz bec óile more de most diya foré dua, híyan dahá diya. Ek ma sai. Careful, more careful, the most careful. Be careless, more careless, the most careless, be huciyar. Difficult, muckil. More difficult, the most difficult. Boring, boring mani perecan. I am boring, I am unhappy, añí perecan. Mani nammukkala, ocanti, are boring hoó de. Boring, more boring, the most boring. Interesting, moza aiyón. More interesting, the most interesting. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Iín ziín niki banai asé de hín dahá diya. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Good, better, the best. Iín asé. Bad, worse, the worst. Iín dahá de no. Tóile sobok aggúa cúru óibo, incállah, eddúr loi hotom eri, Allah toufik dile aggúa.